Чекускай корацамай кыржалас тутута уанна маңнайгынан ирбет тонго тутулубут таас че Воеводской канцелярия тыхынча әтеу сетте сыллаққа тутулан үліға кирер. Бұт оғытунан Емельян Ярславскай атынан краю әртер түмәлге, оллақ аға шишкиннар көрюлерінен истилерінен тутулында ден тухулуыр төгірік таас көрдірігі тұрар. Онтан иккиш таас че бұ Троискай собор болар. Тыгчаһы төйүсэттэ хыллаака тутулуу боевоскай канцелярия диэтэ алжанан кээхэнэн тыгынча 900 агуону сыллар бүтүүлэригер бүтүнүйтэ суллан сиңнен киппичетин барытын үллэстэн кэбиспиттэрэ. Оттон чугас турбут ол таас же онно холотокко улахан Троискай собор диета уата белеңе қадери бар. Оннаттан үш үе ордуғына үш сыл анаратыгар. Тыңча хеттөй сағасыллаққа манна сайын тоқты улақан сиерінен туымынан православнай итағал меретінен бұ бастакы ақылатын түхер биттірі. Ол ақылғаты түхірерге Иркутскай кораттан бұл сақа әрігер бастықыннан кәлбіт ақырай барлам дегіне ғата Косовскай Поршаттан түріттәк ақырай кәлін ұллан туаян де ол ақылғатын түхір біде. Ол ақылғатын түхір етер болылағына бұл православнай итагалга тохта улаханнык ытык табылынан туханар сибетей барбара ден сибетей жактар уугун кырымтатын агаланнар бу Троискай собор акылатыгар уган туралар. Ол билигин дагыны бар болуун сөп. О собор ден аттанар. Бұл собор ден боллағына манна ақырай кафедрата ба. Бұл кафедра кені жону әргені православнай итағал меретінен үнктерер, сүктерер Христос таңараға тіксерер. Онна бұл соборға улахан протоиерей күрдік сұлылық таңыра үләхеттірі ағабыттар сұлу ұспаны ұйталар. О күрдік, үшіеттен күрдік, үті Троискай таңыра жиетігер соборға төхілі ғалбәк протеирей сұлу ұспы бәуіне сұлу ұспыла ағыта болуы. Тұхынча, әттөхі сүйлбі ағысылақы үләға кейіл бітеден летопистар сұрыйырлар. Дүгінші әттөхіз 30 сылларға манна студент Крашенинников Степан бастықы Камчатскай экспедиция, онна екіз Камчатскай экспедиция күттілаға жүгізгі корқа келен аспыта. Онна манна оларор кемегер манна олақтақ күхі күтті білсен оны ойағыл бұды. Онна ите Троискай соборға бергәләнен ол сиере тома ұтылы бұды. Инегінен бұл кәнікі академик бол бұд Степан Крашенинников ойоға Джокускай кораттан төріттәк. Ите күрдің бұл Троискай собор историята тоқты жүрдәк интересіне керексебілләғ. Тұхынча ағысүз бияғын тоғысыллаққа манна ақырай иннакенті оғағана бұл жүгіскөй қораққа олық сөйбіт әте. Кені бұл таңарай жиетігер бастықыннан сақалы тылынан сұлы ұспаны үйтан тұрар. О тұйын 19 күнігер. Онны мұсты бұл сақалар бұл православнай итағалға бігі
Христоска үңәбіт сүктәбіт, онан бұ отыйын 19 күні тұхынчағы сүз бейін 9 сыл бейеқа бұрағынығынан ағылын сөптәқтен әтен тұралар. Ол Троиской собор бастақы көріңін сұрыбыттара акырай инакенти, кіне тоқта хүддәк сұрықсуд бейті ұшуынай кихи, Аляскаға хулус балыр кемегер онна бар алеуттар, колоштар тылларын үйеретен, грамматика хұрыян, аңдайдуға бұл научны үйлені қалларын тұрар. Онтан бұл хақа херге келен баран кіне Троиской соборға ұлықтанын сақалы тұрлақ бастықы таңыра кенегелерін бәшеттетін тағаттар бұды. Оқырды құлаған үтөйләқ бұл ақырай иннекенті кеннеке тоқта самы үддік сол олымыта. Митрополит Московский Коломенский ден аттанын Москваға түгінча ағыс үйс хеттон тоғысыллаққа үйәйтін мұнға бұды. Онтан Троиской собор кәннеке түгінча тоғыс үйсыларға бейті білі біреме жыл қонуқ кәретен әргерен бар бұды. Оны болылағына маннағы епархия үддік солуылы ақтыра үш жылы министерстві әтегер сұры күрбіттір. Бұлыргы күртжағас Троиской собор дейетін уотын чөлігер түхіреққа онына үпті қачыта көрек қайынге. Түгінші 915 жылаққа бастықы аған дойду сәрейте күйежен тұрғар кемекер Россияға үйбі қатшыны бұланнар бұл таңыра жиетін жүлігер түйерерге үлі бағаны үйіп бұттыра. Оны бастықындан болылағына бұл таңыра жиетін чинчи біткейінден Клементи Адамович Лешевич деген архитектор ба. Кені түгінші 909 жылаққа манына Иван Иванович Крап үңірітінен үліға келбейті бейті поляктор үттәкі Петербурга қастағыны ұлақан жерлері оттары тұтан білдер көстер, Россияға білдер көстер архитектор келен үлелеуеті. Онына бұл жүкізгі көректі бігі бары кен тұттар библиотека бұд, музей бұд, окружной суд дейті, білген академия дейті, қастамаға ғыны тұттар бұд. Бастықыннан ике тәстер жерлері бұл жүкізгі көректі. Оннатан Илбеттан Борга бастығынан тұттар бұд ұлақан архитектор кейі бұл Троиске собору ұлақанық чинчен тұр. Онна бұл Троиске собор Илбеттан Борга олна олбақтанан тұтылан тұрар. Ола ата болылағына бұл Илбеттан Бору ікейінден білі аджатан кәйәтін кәсбәкке кенені тоңыран Әлбәғі тәстәғі жерлері тұтуыққа сөптәға біттен түмі ғоңыран тұрар. Онтан кейлер аңығар тұспа чөчөбіна тұтан олақ атын көріңнен үйәттен көрдіққа кірес күрдіқ көріңнен бұл Троиской собор жеті ұғата оннық түгінші 915 жылаққа чөлігер түспіте. Еті чөлігер түріге болылағына бігі кен тұттар бай, әргемсек кейбет маннеттағы ола Никифорап Гаврий Васильевич күтті бұта. Кені үті манна жүкізгі көрікке олар оғыттаныла бұл Троиской соборға церковнай староста тә. О церковнай староста боларын бұытына кені бұл жиетін уотын көрер істер бұл таңыра жиетін істері әбетін бартын қатшыр. Таңыра үләйеттер егер, сұлыс балылар егер, анаған тұттылар малы салы бартын кіне қатшыр еді.
Олерен тынча 970 кабуманна олуну тагы онтон кенке өктөп революцияларга үрөтүрөннөр. Таңара жетер болгомто улаганны курулуп атага. Улуктук жоннор. Оны таңра үлө хеттире. Де бу кырчагас самый кырчагас таңара жиутун утун көрөргө барыканлар. Тынча 900 сүйлбе 900 лаққа дейірі саңмай бүтәйік сұл ұспаны үпіта арқымман дірід Серафим ден. Инне кенті Засимович Винокурап ден аттақ білдер кейі. Кеніні түгінші 930 лаққа бұл саққа әрігер монархическай подполияны. Олықтаата хебеске булағы сулларарға судайды дейеннер. Тутанылан отутча кейіне барта таңыра үләет жонларын үтан тұралар. Кені бұрата Михаил Зинович Винокурап түгінші 919 лаққа бұл сақа херіге сергер. Тоқта улахан уларилар тақсықтыра. Беге түймітін көттарам барабыт дейен ойығын үлде Америкаға бар бұда. Оны Америкаға тиен Вашингтон қораққа таатырар, білет тұрар кейін қораттыра Америка. Оны Конгресс библиотека тұрар үйетін тұқыры үлелі әбіде. Оны тоқты ұлақан арқивы қалылар бұтын Аляска қораққа, қорат кейінігер жуына қораққа тіксер бітін біхеге нұру түріячіта бағылай қарысқалылын онына библиотека тұтақ үлхайттарын кітары дейін ікіте чинчиен тұрабыт онына ол Михаил Зинович арқывыттан бұл таңыра жиелерігер тұханнақ онына да атын документары сақайырға сығаннақ документары барытын ағалан бейі библиотека бұдар, бұл национальный библиотека фонда тұғар тұттар бұппыт. Түгінші 907-900 лаққа бастықы қомсомолыстар, тау коммунистар, басабықтар, тақсаннар. Бұл үтеғәлі ұтары барабыт дейіндер таңыра жетін көпалын кіреген сұлылар бұттыра. Оны болғаны мүм бұл православ Града Якутский православный храмы ден 2-нче лаққа тахар биткенеге бер. Ол туһунан барта сурулдан турар. Оны ту библиотекага булан агы кытын төшөп, онны бу бу бастакы бу таңгырсын диете онны бу кайда хууларлан туһунан боллагына кым кахетка. Он ассоциативский Якутия де кахетка таксыбыт бу катыската. Оюта. Вот. Ити кемтен лаволлагына түгүнче 909 лаха ол таңыра жетин үддүкү купалын кирехин сулларан бараннар канны туок мына улук сүйөт деп токуйдулар онна театры көрөн агалалар бу таңыра жетигер түгүнче 999 жылларга чейин 2000 жылларга дейин мына театр, окенитен эстрада театры, окенитен чарайиттен атак, тох арас банкеттери терер эмне терилтте үскен олу бута билгин боллагына сабырлан өрмөнгө турар. Миллион турар хака жонугар хакалытыллах хака көрөчөтүгөр амбастакы спектакль конечно улуодеоде тыгынча 906 лаака бетке берет бергенден баалай баалайбыз ники бирептак көгүлө хендеринен сагалаандарынан сакалы көрөчөгө жок кускайга амбастан оньонор болбут оттон ити эн этер диэн кафедральный собор жетигер этикелиден эти ототу сылдыр ханаларыгар
мин билер бинен тыгынча тогу сүйс отудордугуна икки отудус сыллах театральный сезонга итинне келбиттеребит. Ол иннен эти жияга тутаатчылар клубтара культураларын жиете жена бола жибит, дом культуры строители жена аттана жибит эбит. Ити кафедральный собор жетегер. Ити 34-дугуна 2-3 сылларга кәдәлләрегер билден турар. Бейбит испетиттен юрақта аңын артисчен суғын кәрететі. 32 хыллаға күра студия тірілден бәлі жібіта. 2 хыллаға ТА студия дена аттан рәбіт. 32 хыллаға аң бастан бұрабытылстыба көпсетен бұхарытынан Москваға Анатолий Васильевич Луначарская атынан театральный институтка саха оғылыры юраққа барбыттыр. Онтан хүрбет жоғы 34-16 хыллағы бітірін келбіттірі. Иті жиыға ол 32 хыллағықтан 32-33 хыллағы сезонтан инне үділен қойыққа дылычы үйенғыра практическа олыр бұттыр. Тінне олырон 33 хыллар 2 саңырдарығар соғыруыттан баста күрдігер ақтағы артистар кәлейлерін сағын әйте 36-та, 7-та ағы сылларға білден тұрар өстория қамытынан, политика қамытынан әме бұрастығы оқ кәмінер. Репрессияң нағанағы кәмінер. Барху бағалықтар бұтшым чоколы бі бары нұроды стәқтір әңін болан бұрыданар кәмінер әті. Ол онны бүлі бағынайы Мар Николай Жирков дінне Хоғыруттан кәлбіт оғылыру, манна олықтақ, үтчаты бі театры иге студияларға үйерімміт оғылыру мүнян, қомуян националіне хор дейін тәрігер. Білден тұрарыны музыканы, нотаны ағыр үйрақтақы яғы-яғыты. Білден тұрар, ол да болар үйерінен олық қамнағыны, олық қамыды, иннен екі барарын ерінен дағыны. Хин оны манны билер үйерінен испет, ағаяқ ғудыргүді хоғыс матыптарын түргені қабанылар оғыларды националіне қорғалабыттар. Иті ғыларға білден тұрыр үксе бейбі драматургия бұд ағаяға та, хақа кені. Білден тұрыр бастығы драматурдар бұд Анимпадис Иванов Сафронов, Николай Денисович Неустроев, Платон Алексеевич Уинска билен тұрыр кенелер бастақы Улахан драматическа емеларын итіне тұрбыттар. Оны тағанан ете отуту сылларға әвескай білас әрі гражданскай серейін әрі ұғаран, намным болан бейбіт үтчаттар бұд сақы жоғырдақ жоны сұрғиятшылар таққан келбеттер. Ол күрдік сұрыным аллан аммачығыя. Стапан Павлович Ефремов қолыбыра. Кенлер айымыларды білден тұрар, ол ағын оттан барыта үрін күхіл ден гражданскі серия кәнін ағдайла. Инегінан Стапан Павлович Ефремов қолыбыра ини бейті тоқты, очатауы бұлақ бұл бұтайымне. Сұрын нұмылан қол көстағын, қол бұқтағын сағынағы кем бұхытынан кенет бір чулуайымызды күкіруз тұрар. Мандағынан аммачығы әмие ұлықана әмиеті сетін бұстығы деген драматы құлабырады бейбіл ұлықтағы автордар бұд. Мен аманғынай түгінші 906-10 асыллағы түнімні бейхіні дүні үсіланра түркелер бір. Икке тәстәк қоп күдік жеті, ары дейлерден ұратыта дейін үйет түгір тұры купал күдік тағыты, ол купал түбі ұрттотынан бұла тұры бұлағы үйір күдігімен шпил бар әді. Кәнікөй дәбітім ол ұрыққы кафедральный собор әрдағыттан қалбыт туға бітті. Шпил біле купал. Ол кен архитектура аттан ол родды бұд әбіт, оны барыта иннігер, кеннігер, ойғығығыр дәлбі әбеннер, тотаннар, икке тәстіға қоп күрдік жие бол бұд әбіт көнірі жие. Мен кәлліқ пүнейті театрға муздрам Платон Алексеевич Уинская атын музыкальный драматический театр дейін атын рәті, опера, балет,
оркестр, бәлкі алтоны салар, ике саңырдары тәндеті кәп дианатныры концертное эстрадное бюро, ол білі эстрадалар дейін, инна аңбастықы кейіне, кейіне үлелі жон ремейт, инна мұсталы мұнияқтығылар, инна репетисиялар, бастықы худыргу баростой, ки устулар немейті театр база тегарит инна еті. Оны инте деттен, бәвші искусство бары, көріңі бары тегі деттен тақпыта. Бюретнен көрдіғы кафедральный собор, итағал деті, иккөетінен искусство бұд, культура бұд деті боландықар. Вот. Итегірдіғ дейін, оныттын ағуынырдығын, ағуын икке, ағуын үссіларға тедебе етіме бұларғы тұту линейный фундаментнақ білі. Хирге хаптачи кырды хир кырсын багдым аны акла төрәләр була онны тотулды җебит бу аны җәләр курдык дирем ун куча ха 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 свая төрбәттер була булыр иннеңнән улуса ите каландырасы улуса ин үддән истанай хубу аспалдыр хубу ремениләр олай биле кафедральный собор турбыт онны сытыян кирәм барар Алларатте иннеген хамсыр агуонусуллаха беги эрэдэм ханга тотулдан килбит музыкальный театр гыбилин опера театр онна жукахтахан олар буппут оннун уэтта олар буппут бу хабыс сана тотулду бут аржникидзе болоса театр дебитегер тэгэнча 999 аллаха кар төспүтүн кэнне алтыны хүрбэчэтин диэки келбиппит манна ханга жылы Икки тэгэнча хэлы манны кэссэрэ. Уанна тэн билян тэрэ ислэйтэ шэ дэбютэлэ гэтэ бу. Дохта бэл бор бэгэ буруатара бэгэ тэ олдэрдэнэ манны кэлэммэ Он бутэн булнэ мэн сотэрэ бэтэн. Он икки тэгэнча хэл тэн тэм практически бу аржникэдзэ улстэ турар санга театр дэтэр бар бэт. Постановление Совета Министров 1999 года, Оно оно кон кинер бу кетинче то зевини хутбутре, он кетинче он тюрсулаха, то бу епархия бу джевери люди. Он тон же то хаалам бута инженерные были изыскания инге, а мастам то хту вот а были бедливы дета. Вообще историческо то хаал бут то хуты, были тон сюбе то усулаха, а то в революцию то хаалу бута, он то сюбе то усулаха там то были то по национальный театр но олохотурдай. Он пристроит то ходно обутер это на пар вообще вопрос тоже это бару кусень это хабу то ухти вот он течет какие-то ничего то слаха пархибетин кюхнен то из кани ор пристроит до батен синсигран на джо он без слаха джа карты на ахлуда обута был велику тургу на кора гудук он уже гидик по тохтар баллар барда сахаринским будет кирпичи барги да кирпичи лестиенре да тохтара да барда баллар даже бо он тохтар баллар да были Рухиддер, аджа бутеран Рухиддер баллары. Анатон бу ол кэнтэн дэ бэдэн дэ полный тог проектный документация он холатах. Анатон чё юлэ кюскэ варбакка турар, тогой тога ана тогты. Улахан качына да болат, бута бэдэ 12-15 миллион на проектирование. Инерасат программаны тог уйду хата апу, кая да апу бэлэ, бағарэ инерасты бэлэ. Но 2019 улахка Минкультуру распоряжение тагар бута, ФЦП культура России урутполлогана урутокатантан федеральный финансирование верилерда. Если бы памятник федеральный собственность кавар болгана ян. Антон он тослаха уларикилер бида, он на болгана, он бы ФЦП культура на тух берилда. Если собственность тагар епархия собственность кавар болгана федеральный финансирование урукаевтян. Он он тослаха там бы епархия бед заявка бир бида, бу хикитинча Сюда Аллаха бибита, был бы сюхин заявки видит. Она там бу кюнерке, то епархиям дека себе пит, да бу тух
мин культура хем бир просто так были менах паник бирбетин киндерге улатек то критерий го мин культура осан бета колбитнен бир дегулу оно улаганы то примерно чо он тунча Россиядан то пар була тангра жилере которые были ремонтно хариставрацлы ханады он бихи улаганы было бир уни оропунда ди дико мин культура бу бихи объект бут уже хастагы бу ванник агас турар ди вопроса на киндерге тохтим давайте бихи депутаттар бүтөрдү тоо госдумага алдырды совет федерацияга алдырды төбөйдөн бүтөр даже представительство барлыгы көрүп жок кемелеген бунду бу программадан заявка орбута тохмин культура достучиском учить финансирование на разработка ПСДЛ кая антон улаган тон аргумент тох тут кая кая болду чи динал кута тох была статуга кафедральный вот это было тох то бросили так на кафедральницу самый главный идет Улан Ата вот это куда то был северо-восток Азии статус Улан Тун вот то больше был Дальний Восток оно было то статус блин регионального значения оно было тох федеральный статус к Мехамеха Иханаде я был то такой кив девит бар Эгильтен экспертиза да потом бар федеральный статус как федеральный статус только так то и были тыгынча түз алсылака тутулган турар жеге Петр I биле разрешение бердиги и то огылларга уллагана тас таңар жетин уже Россиядан тутулуп атады аны бияга көңүл кайдыра экен кабыт тогой огылгана топ бол биле Санкт Петербург тутулуп турар ол эми булан ким Петр биле запретти биле ол канада тууда тас тутулман именно бул атап барда Санкт Петербургга барат так ну бияга разрешение берип бүтүрөт Потом он на тон Луган стался там будет у них кафедральный собор был бы то блин блин тынча а вот сюжет то он лаху буду была кафедральный то есть уже бы северо-запад как самая главная церковь то у них там федеральный состав был он себе только гидрирует.